Ostróda była miejscem ostatniego dnia rozgrywania 15. Mistrzostw Województwa Warmińsko-Mazurskiego w sporcie pożarniczym. 3 i 4 czerwca strażacy rywalizowali w Olsztynie, a 6 walkę o mistrzostwo stoczyli na stadionie przy ulicy Wyszyńskiego w Ostródzie. W mistrzostwach udział wzięło 19 drużyn. Łącznie w konkurencjach wystartowało ponad 180 zawodników. Wszystkie konkurencje są skomplikowane pod tym względem, że trzeba po prostu poćwiczyć, żeby móc je prawidłowo wykonać i żeby później osiągnąć prawidłowy czas. Natomiast taka najbardziej wymagająca chyba od zawodników sprawności to jest wspinanie się przy użyciu drabiny hakowej na 3. piętro wspinalni. Najwięcej emocji przyniosło ćwiczenie bojowe, które polegało na tym, żeby jak najszybciej zmontować sprzęt do podawania wody, czyli połączyć wszystkie węże i prądownice, a następnie uruchomić motopompy i jak najszybciej podać wodę do nalewaków. Nowy rekord województwa na mistrzostwach w tej konkurencji ustalili strażacy z Iławy. Najtrudniejsza jest zalewajka, czyli żeby pierwszy smok ssawny zalać wodą i trafić w drugi łącznik, żeby pompa mogła podać wodę, tak? Szybcy zawodnicy, najszybsi z reprezentacji ustawia się na nalewanie wręcz, więc na te prądownice, które trzeba zalać 10 litrów wody w jak najkrótszym czasie. Zalali nie za bardzo mi teraz, ponieważ tam około 6-7 sekund, a na treningach mi zalewają po 4 sekundy, więc to nie jest czas taki jeszcze, który robiliśmy na treningach. No ale cóż, no, oni we dwóch, my na ssawnej, a tak szczerze jest nas 7, ktokolwiek się pomyli, to jest po bojówce, więc bardzo fajna dyscyplina, bardzo fajna konkurencja. Świetnie przez całe mistrzostwa radzili sobie gospodarze. Po podliczeniu wszystkich punktów okazało się, że tegorocznym mistrzem województwa została właśnie drużyna z Ostródy. Najbardziej motywujące to jest to, że każdy z nas, bo wiadomo, mieliśmy zeszłe lata gorsze, ale tak co roku się pniemy i najlepsze to jest to, że każdy nad sobą na tyle pracuje, żeby co roku troszeczkę tą życióweczkę obciąć, troszeczkę podnieść swoje statusy w tym i naprawdę co roku chłopacy są bardziej nakręceni, wcześniej się przygotowują i to jest taki cykl przygotowań, który trwa u niektórych pół roku, u niektórych 3 miesiące, ale każdy daje z siebie wszystko i to jest najlepsze, że jest taka trzecia rodzina, jak to mówię. Tytuł mistrzowski zespół z Ostródy wywalczył pierwszy raz w historii funkcjonowania komendy. Drugie miejsce zajęła drużyna z Iławy, a trzecie z Nowego Miasta Lubawskiego.